yangu mtu wa viziwaziwa, unazubazubaa wapi? Na nikwambie ukweli, Yesu akasema mimi ndimi njia, halafu na kweli, halafu na uzima. Hakuna njia ya kufika mbinguni bila ya Yesu Kristo. Usije kadanganyika. Njia ya kweli ni kuokoka, ni kumpa Yesu maisha yako. Yesu alikufa msalabani ili dhambi zako zipate kusamehewa. Na nikwambie ukweli, mtu wa viziwaziwa, pamoja na dhambi ulizonazo, Yesu anakupenda sana. Pamoja na ukahaba ulionao, Yesu anakupenda sana. Umecheza mziki disco mpaka miguu na matege, lakini Yesu anakupenda sana. Umekunywa pombe mpaka ulimi umekuwa mweusi, Yesu anakupenda sana. Sikiliza, Yesu anakupenda sana. Anatamani akuokoe ili jina lako liandikwe mbinguni, ili siku moja ukamwone Bwana. Sikiliza nikwambie, mtu wa viziwaziwa, kama uko hapa jioni ya leo, nataka nikwambie Yesu anakupenda sana. Piga kelele, sema mimi nakubwa. Piga kelele, sema mimi nakubwa.